number kolm . number neli , number viis . ta annab võitlema oma püksidega . terve päeva käib ilma püksteta . nii , Peetu , seisa keskele . seisa püksidega keskele . üks , kaks ja kolm jääb . poome , poome , poome . Poome , poome . puuge . kui pilt hakkab tasku ajama . Ossar Tais . sa oled võidumees . jõuate järgi , jõuate järgi , võtame Eestra . täitsa putsi . hakkab looma , hakkab looma . hakkab looma . Läheb , läheb , läheb , läheb . puuge , puuge . kus sa . olemas . püksi . väga ilus oled . juurde . nii , läheb , läheb , läheb , läheb , läheb , läheb . palun rohkem siukest pinget tahaks . ma ei tea . Oskar Raist . võitja on olemas . võitja Siim Taldi . ja nüüd sa pead püksid jalga ka panema . no vaadake , nüüd nüüd on lõhki . eriauhind . eriauhind , eriauhind . sa pead nüüd jalga panema . sa pead kohe praegu jalga panema . võta , võta nüüd jala . korralikult . tuleb jalga panna . sa pead pühapäeval kella kuueni . pühapäeval kella kuueni . sina oled puhumisvõistlus tšempion . püksid jalga , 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 püksid jalga . Jalata, rahva tõusse jalata . Need tšempioni võitlejad .